pensaba, quedé al mirarla envuelto en fuego y hielo, que como amor el rayo sin violencia crece y crece en su misma resistencia. Fácil hace un diamante a otro diamante, y posible un acero hace a otro acero. El imán al imán es semejante. Feliz es siempre el que llegó primero. ¡Para él apelo! Y a Roma, arrastrando con los ojos, partiré peregrinando a pedir justicia solo para amparar a la infanta, para guardar matrimonio. La infanta Doña María, verde rama de este tronco, mi sucesión asegura. Y así, aunque es de matrimonio disuelto, princesa queda. Tal lo juro y reconozco. Y el vasallo que sintiere mal, advierta temeroso, que le quitaré al instante la cabeza de los hombros. Por las calles caminando, se iba mi ciego alumbrando con unas pajas quemadas. Uno que le conoció dijo: si no os alumbráis, ¿para qué esa luz lleváis? Y el ciego le respondió: si no veo la luz yo, la ve el que viene, y así no encuentra conmigo aquí. Con que aquesta luz que ves, si no es para ver yo, es para que me vean a mí. Que temo que una mujer mi destrucción ha de ser. Por eso mi ingenio trata de asegurar este agravio con amayas y querellas. Porque sobre las estrellas alcanza dominio el sabio. Palabra te daré aquí con solemne juramento de ayudar tu pensamiento. ¿De qué suerte? ¡Escucha! ¡Di! Plegue a Dios que cuando intente ofensa tuya, después que tenga el cetro a mis pies y la corona en mi frente, que el aplauso y el honor que tanta dicha concierta tristemente se convierta en pena, llanto y dolor. Tú has hallado en mí remedio felice, y yo hallé consuelo en ti, pues que vi un hombre tan infelice que me ha menester aún. ¡Consuelo te da mi pena! Sí, pues aunque pobre quede, a ti remediarte puedo. Toma, toma esa cadena.